tili chikhulupiriro kuti ndunazo zikhala zochepa komanso mmene tikuonera zinthu zikuyendera papa apita awasizo kuti azingoyendayenda ngati ena aja iyayi. The return of proven leadership. Akatswiri Pandale ati ali ndi chikhulupiriro ndi utsogoleri wa Professor Peter Mutharika ndi chipani chawo chijatu cha DPP. Ndipo apempha utsogoleri kuti usankhe nduna zake zonse lisanafike tsiku limene atsegulire parliament. Cholingatu nchakuti Amalawi akhale akudziwa amene akuatsogolera makamaka nduna zonse. Tikunena pano maphunziro ali mkati kulilongwe pamene aphungu amene angosankhidwa kumene akuphunzitsidwa momwe parliament imagwirira ntchito zake. Nkhope zachilendotu komanso zakale ndi zimene zikupezeka kumalo kumeneko, ndipo malangizo aperekedwatu kwa aphungu amene angosankhidwa kumenewa. Amalawi awasankha kuti asithe dziko osangoti kuti asithe atsogoleri. Pamene president wa dziko lino analengeza za secondary school ya ulere, Amalawi ochulukatu komanso atsogoleri a skulu zoyima pazokha ayamikira boma kamba kaganizoli. Malawi athandizika. Anthu amene iwo amapeza pang'ono ndi akungoona pa mbali yawo. Koma president azingoyana kanga mbali kamodzi kokha. President anayang'ana dziko lonse as a whole. Tatiye ntionere izi ndi nkhani zina kuchokera ku Zodiac komanso Times. Ngati mukhutira ndi video imeneyi, chitani like, comment komanso subscribe. Akatswiri pa ulamuliro ndi ndale alangiza President Peter Mutharika kuti asankhe nduna zake zonse mwamsanga masiku atsalawa asanasegulire nyumba ya malamulo pa 31 Oktoba. Pano pa Mutharika ngosankha nduna zisanu zokha zomwe ziwiri mwa izo sizinalumbiritse. Akatswiriwa a Sheriff Kaisi ndi achimwemwe tsitsi akuti kusankha nduna kukhala kukhwemitsa malamulo. Amalawi omwe talankhula nawo asonyeza chidwi chofuna kudziwa nduna zomwe ziwatumikire m'magawo osiyanasiyana. Alex Banda ali ndi nkhani yonse. Ndi chiyembekezo Amalawi akudikira kuti adziwe kuti ndi nduna ziti zomwe ziwatumikire pansi pa mtsogoleri wa dziko lino watsopano a Peter Mutharika. A Jacob Ruhanga akurumphi akuyembekezera kuti a Mutharika asankha nduna zochepa. Tili chikhulupiriro kuti ndunazo zikhala zochepa komanso mmene tikuonera zinthu zikuyendera papa apita awasizo kuti azingoyendayenda ngati ena aja iyayi. Akwini Matupi amboma lomwe la Lumphi akuti akufuna kuti a Mutharika asankhe nduna zawo msanga. Nduna izo zingasankhike President Litu lasankhidwiro chalo chitu cha Malawi chiyendenge makolo. Akatswiri Pandale komanso ulamuliro wabwino awuza a Peter Mutharika kuti asankhe nduna zonse asanatsegulire nyumba ya malamulo pa 31 Oktoba pano. A Sheriff Kaisi akupereka maganizo awo. Chifukwa nduna ntchito yake nkukhala pakati pa boma cabinet komanso ndi kunduna kumene akugwira zintchito. Ndiye zimafunika ndithu nena kuti atakhalapo chifukwa pali nkhani zonse zimene akankhule kumene kumtsogoleri zikhali zokhuza dziko ndi madepartment osiyanasiyana aboma. Achimwemwe tsitsi mbali inayi akuti kutero kuthandiza kuti ntchito za boma ziyende bwino mnyumbayi. Mmene ntchito zimayendera ku nyumba ya malamulo ndi nduna za boma zimene zimapita ndi ziganizo zosiyanasiyana zochokera ku boma zimene akufuna kuti aphungu akambirane komanso amayankhapo pa mafunso osiyanasiyana amene amachokera kwa aphungu a mnyumba ya malamulo ochokera madera osiyanasiyana. Pakadali pano President Peter Mutharika wasankha nduna zisanu zokha zomwe zitatu mwa izo ndizo azilumbiritsa. Malo mwa Zodiac kuno kulilongwe. Ndine Alex Banda. Aphungu atsopano a nyumba ya malamulo amapempha kuti asakhumudwitse Amalawi. Wanena izi ndi mkulu wa United Nations kuno ku Malawi a Rebecca Ada Donto. Komanso mkulu wa African Institute for Development Policy a Elia Zulu potsegulira maphunziro amene aphunguwa adzigwirira ntchito mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Taonga Sabola wadza ndi ripoti. Lolemba aphungu okwana 224 omwe adapambana chisankho cha pa September 16 ayamba maphunziro a ntchito yawo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo polankhula pa maphunzirowa mkulu wa United Nations kuno ku Malawi a Rebecca Ada Donto ati nkofunika kwambiri kuti aphungu azindikire kuti dziko lino likukumana ndi mavuto akulu azachuma.
Iyo ati ngati aphunguwa angapeze njira yothetsera vuto la zachumali ndiye kuti athetsa vuto limene dziko la Malawi likukumana nalo. Naye mkulu wa FIDEP Aeria Zulu ati Amalawi asankha aphunguwa chifukwa ali ndi chikhulupiriro chakuti akhoza kusintha nyengo zimene Amalawi akukumana nazo. Amalawi awasankha kuti asinthe dziko osangoti kuti asinthe atsogoleri. Anthu afuna kuti miyoyo yawo itukuke. Nde kutengera kuti mbuyo muti namaona kafukufuku aonetsa kuti dzikoli zinthu sikuti miyoyo ya anthu ikupera kwambiri, kusowa kwa chimanga, kusowa kwa zinthu zina ndi zina. Ndi anthu awasankha pa zimenezo. Ndi timapempha ma-MP wakuti inuyo pamenepa muonetsetse kuti Amalawi chiyembekezo chawo ndi chachikulu kwambiri paino. Ndiye muone kuti kodanzanu mbuyomu zimene zimavuta zinavuta kotani kuti inu mupite patsogolo. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi ya Luzu ngati dziko lawo ladzipereka kugwirana manja ndi boma la Malawi kuthetsa mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Mwa zina aluwa ati dziko lawo likhululukira Malawi ngongole yokwana $20 million yomwe ili nalo. Kalaliko wa nyumba ya malamulo Mai Fiona Kalemba ati nthawi ya kampeni yatha tsopano ndipo nkofunika kwambiri kuti aphunguwa achilimike pogwira ntchito yawo. A Joseph Manzi ndi mmodzi mwa akuluakulu aku nyumba ya malamulo ndipo akufotokoza. Panopo simakandidatiso ya awina chisankho panopo ndi cholinga choti aseve Amalawi pa zimene akuyembekeza. That was the key message. Ndi aphunguwo ali ndi ntchito ndithu malingana ndi malamulo a dziko lino. One, ntchito yawo ndi yopanga malamulo a dziko. Kachiwiri ndikuonano kuti boma likuyendetsedwa bwino malingana ndi malamulo amene ali kapenanso ndi budget imene parliament ikawapatsa. Kachitatu kuonetsetsano kuti aphunguwo akuyimira ndithu madera awo moyenera. Maphunziro akuyembekezeka kupitirira mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika wapempha dziko la Scotland kuti lipitirize kuthandiza dziko lino pamene lili ndi malingaliro okhudza ntchito za migodi. Mutharika ati ntchitozi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino ndi kukhala loyima palokha ku gawuli. Mutharika anena izi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre atachita zokambirana ndi nduna yayikulu ya mdziko la Scotland. Isaac Salima akufotokoza. Mtsogoleri wa dziko linoyu adatengerapo mwayi pa mkumanowu pofotokoza zina mwa zitukuko zimene boma lake likufuna kukhazikitsa mdziko muno. Mutharika adafotokozera mlendoyu kuti mwa zina adakhazikitsa unduna woona za mafakitole, malonda komanso zokopa alendo ngati njira imodzi yofuna kuti uthandizire kubweretsa chuma mdziko muno. Mutharika adawonjezeranso kuti akuona kuti nkhani za migodi mdziko muno zikhoza kuchita bwino atayikirapo chidwi komanso zitamayendetsedwa bwino. Iwo adatinso boma lawo likufuna kukhazikitsa malamulo oyendetsera migodi ngati njira imodzi yofuna kuchititsa nkhani za migodi izi zichite bwino mdziko muno. Iwo adafotokozeranso mlendoyo kuti mwa zina boma lawo lakukonza ndondomeko yofuna kuthetsa mavuto pa nkhani yokhuza kusowekera kwa chakudya mdziko muno, ndalama zakunja, fetereza komanso mafuta agalimoto. Ndipo Mutharika adayamikiranso ubale umene wakhalapo pakati pa mayiko a Malawi ndi Scotland kwa zaka 20 zapitazo, ponena kuti zathandiziranso kuti dziko la Malawi lizipindula kuchokera ku dziko la Scotland. A George Chaponda ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena. President ndithu anali wokondwa kuti ubale wathu ndi aku Scotland wapita zaka zokwana ngati 20 years ndipo zimene achita iwo zino zakhala ndithu zikuchitika bwino kwambiri pa nkhani ya zamano izi, dental clinic komanso zina zokhuza za umoyo komanso aku Scotland yawa First Minister akunena kuti zinthu nyengo zikusintha choncho ndizofunikira kuti tiyenera kubwera ndi zinthu zamakono zimene tingathefe kuchita kuti anthu azikhala oziwa zimene zingachitike ngati kapena kulibe mvula. Ndipo mawu awo aswine adati dziko la Scotland lipitiriza kuthandiza Malawi m'magawo osiyanasiyana. Iwo adati kubwera kwawo mdziko muno
ngakhale kuli koyamba aona zinthu zingapo zimene dziko lawo lakhale kuthandiza dziko la Malawi kotero kuti nkofunikira kuti ubalewu upitilirebe. Aswine adafika mdziko muno lachisanu lapitali pamene Zina adayendera mapulojekiti amene boma lawo lakhale kuthandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana monga za maphunziro, umoyo komanso nkhani zokhuza kusintha kwa nyengo. Bungwe la sukulu zomwe si za boma layamikira ganizo la boma la Democratic Progressive loyambitsa sukulu ya ulere ya sekondari. Mtsogoleri wa bungweli a Ernest Kaunga wati izi sizisokoneza sukulu zoyima pa zokha koma lilimbikitsa maphunziro chifukwa Amalawi ambiri akuvutika pa nkhani za chuma. Malawi athandizika. Anthu amene iwo amapeza pang'ono ndi akungoona pa mbali yawo. Koma President azingoyana kanga mbali kamodzi kokha. President anayang'ana dziko lonse as a whole. Ineyo the experience imene ndili nayo m'maphunziro Malawi ithandizika. Kuliana kuchitipa uko, kuliana kunsanje uko, kuliana kuphalombe uko akulephera kuti apeze ndi drama class. Maphunziro sapita pansi yayi. Ine ndakakhala ndi maganizo amene kuti maphunziro sapita pansi chifukwa izikhala kuti aphunzira chamalandira drama pa school level kwa ana. Koma mukaiona system ino ndi ama private ifeto. Kuma boma mwana salipira dali composite. Drama zimalipidwa kwa account ya boma. Mwayona zikali account ya boma ndizima kachoka kumene kuja ndi kumazigawa. So a president kuti ife drama tinazo kale za masalari ndi chimene chipitize maphunziro pasi ndija. Chimene chipitize maphunziro pasi ndijani. Vuto la Malawi ndi kuti sitifuna kupanga promote chinthu chabe. Bwalo la milandu ku Blantyre lati lidzapitiriza pa 12 mwezi wa Mawa kumva mlandu okhudza nzika ya ku Netherlands a Wim Axter pa milandu yokhudza kuchita nkhanza zogonana ndi achinyamata achichepere. Lolemba bwaloli lidamva kuchokera kwa mboni ina momwe a Axter anayikakamizira kuti agone nayo mchaka cha 2018. Daniel Zimba walemba ripoti. Malinga ndi mboni iyi pa nthawiyo a Wim Axter amayenda bwinobwino opanda thandizo la njinga ya ulumali poyerekeza ndi pano. Iyo yati izi zitachitika sinakaneneze ku polisi kamba kakuti a Wim Axter adayiopseza ndipo akuti idangofotokozera m'bale wake ndi anthu ena awiri. Koma mchaka cha 2019 mboniyi yati inalimba mtima ndi kukatula nkhaniyi ku polisi itamva za kumangidwa kwa oganiziridwayo. Oyimira boma pa milanduyi a Victor Jere komanso yemwe akuyimira a Wim Axter a Faustino Maere sanapezeke kuti athirirepo ndemanga utatha mlandu, koma m'bwaloli awiriwa anafunsa mafunso mboni yatsopanoyi. Malinga ndi a Jere, mboni zina ziwiri ndi zimene zatsala tsopano kuti ziperekere umboni wawo kumbali ya boma. Bwalo la milandu lakhala likumva milandu ya a Wim Axter yokhudza nkhanza zogonana ndi anyamata achichepere kuyambira mchaka cha 2021. Gulu la Visepo Model Village mboma la Mzimba lapempha alimi mdziko muno kuti azitengera chitsanzo cha alimi am'magulu ngati akufuna kupindula ndi ulimi. Gululi lati mchaka cha ulimi wa 2024-2025 gulu lawo lakwanitsa kukolola matumba achimanga okwana 250 pa maekala atatu okha. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi msungishuma wa gululi alabeka nkhana ati gulu lawo latolera kale ndrama zokwana 3 miliyoni kwacha kuti agulire mbewu komanso fetereza ulimira chaka chino. Kuza kwa transforma kusintha umoyo withu kwativira kargero kawemi tikunyenchera yayi vana vakunyenchera yayi chakurya chikusowa yayi pano pamuzi withu chilichonse chotikhumba kuti tishite tikupanganga kuzira kwa transforma ngana mwiri kuti sambizikire. Ndipo mlangizi wa boma mbomali amati Ngondwe anayamikira gululi ponena kuti izi ndi zolingana zomwe boma limafuna pofuna kupititsa patsogolo ulimi mdziko muno. Tikuthokoza mfumu wa muzi uno chifukwa ndiwomvesesa tikapereka ulangizi iwo ndi amene amakhala pasogolo. Chifukwa chimene chakutithandizira kuti ntchito yathu ya ulangizi ikhale yophweka. Transforma yoyo yakwira ntchito yatisambiza kulima yatisambiza kulima Ndi
ndipo mfumu ya mderali avisepo ayamikira anthu awo pogwirira ntchito limodzi kuti izi zikuthandiza kuti azitukuka pa ulimi wawo, ndipo iwo anati izi zaonesanso phindu pomwe anthuwa alandira mbuzi 5 kuchokera ku bungweri. Tsopano pasoni tapanga kawiri panopo ndiye tikuchimbira ku 40 timene tapanga panopo kuzira mwediki atiphunzitsa kuti woyamba analandira 5 koma achiwiri awa azilandira ziwiri kuchitira kuti manyumba osawa 70 ati members yonse 70 tilikwanire nsanga. Gulu la visepo linakhazikitsidwa pasi pa ntchito ya Transform Program yomwe akugwira ntchito limodzi ndi a Find Your Feet mothandizidwa ndi bungwe la Norwegian Church Aid komanso Danish Church Aid ndi thandizo lochokera ku boma la Norway.